Чырыстон диныл хӕст ирӕттӕн ӕхсызгон цау. Ныр Библи кӕсӕн уыдзӕн мадӕлон ӕвзагыл. Дыууын азы дӕргъы специалистты къорд бакодта егъау ӕмӕ ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм куыст. Тӕлмацгӕнджыты удуӕлдай архайдӕн аргъ скодтой хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ дины кусджытӕ дӕр. Кадджын презентацийы тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. 30 тӕлмацгӕнӕджы, редактортӕ, корректортӕ бакодтой ӕнӕмӕнг егъау куыст. Дыууын азӕй фылдӕр бӕстонӕй ахуыр кодтой рагон Израиль ӕмӕ Ирыстоны истори, архайдтой семинарты, Петербургы хъуыстой рагон дзуттаг ӕвзаджы курсытӕм. Комкоммӕ ивритӕй ирон ӕвзагмӕ тӕлмац кӕнынмӕ сын ӕххуыс кодтой дунеон ӕмвӕзадыл ахуыргондтӕ. Ацы чиныгыл куыстам 20 азы дӕргъы, нӕ? 20 азы дӕргъы. Ӕмӕ уыдон уыдысты диссаджы, диссаджы рӕстӕг. Уымӕн ӕмӕ ахуыр кодтам ӕвзаг. Рагон фӕдзӕхст фыст у рагон дзуттаг ӕвзагыл. Ӕмӕ немӕ куыстой, уыцы ӕвзаг хорз чи зоны, ахӕм ахуыргӕндтӕ. Ӕмӕ нын ӕй амыдтой. Диссаг у, фӕлӕ дыууӕ къуырийы фӕстӕ фыссын базыдтам ӕмӕ кӕсын. Дзуттаг ӕвзаг ахӕм у, ӕмӕ цыбыр хъуыдиадмӕ алы дзырд дӕр дзы зоныс, фӕлӕ иууылдӕр иумӕ цы нысан кӕны, уый та зын бамбарӕн вӕййы. Мӕ уымӕ гӕсгӕ иумӕ хъуыды кодтам нӕ ахуыргӕнджытимӕ иумӕ. Мыхуыр кӕнынмӕ, гӕххӕтт самал кӕнынмӕ ӕмӕ Транспортон лӕггӕдтӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ цыдысты ӕгас дунейы. Йӕ рауагъд ахсджиаг уыд Аланийы аргъуыды 1100 азы бӕрӕгбонмӕ. Специалисттӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ацы хъуыддаг стыр ӕвӕрӕн бахӕсдзӕн ирон ӕвзаг, ӕхсӕнад ӕмӕ республикӕйы райрӕзтмӕ. Ныртӕккӕ йӕ тираж у 1200 экземпляры. Библийы ис 2000 сыфӕй фылдӕр. Этот труд, он предназначен для того, чтобы его, им пользовались, то есть переводом Библии, не только в каких-то узких кругах, не только в церкви, не только священники, не только какие-то любители, специалисты, но чтобы он был распространен во всем обществе, чтобы библейские смыслы формировали мышление, влияли на поступки, влияли на решения людей во всех сферах жизни. Уӕрӕсейы библейаг ӕхсӕнады специалисттӕ ӕмгуыст кодтой Дзӕуджыхъӕуккаг епархиимӕ. Библи саив кодтой националон нывӕфтыд ӕмӕ алайнаг дзуарӕвӕрдӕй. Сам процесс перевода Библии на осетинский язык, как и ранее богослужебных текстов, способствует его развитию и становится гарантом его сохранения. Тема сохранения национального языка для Осетии сегодня важна и актуальна как никогда. Именно поэтому появление данной Библии ждут с интересом и нетерпением. Сегодня здесь присутствуют представители государственной власти, научного сообщества, православной церкви, общественности, что воочию является симфонию нашего совместного соработничества во имя дальнейшего духовно-нравственного возрождения отчизны. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ ирон ӕвзагмӕ Библийы рагон ӕмӕ ног фӕдзӕхсты тӕлмацмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уыдоны схорзӕхджын кодтой Ирыстоны намысы майданӕй. Благодарить всех, кто принял участие в масштабной работе за реализацию этой непростой задачи. Уверен, что новое издание Библии станет для верующих источником духовной помощи и благодати. Ацы цау ахсджиаг у ӕрмӕст ирон адӕмӕн нӕ, фӕлӕ дунейы чырыстон диныл хӕст адӕмӕн дӕр. Тӕлмацӕн стыр аргъ скодтой специалисттӕ. Брытъиаты Феликс, Гатӕгты Сабинӕ, Бзыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.